sono il trollone sono sono unico trollone e lui si va con quello cendurione e lui si va con cendurione sono ma che bravissimo lui ma che vado come brava hai catturato la zona c aiutami chi chi ti prego c'è il ciccio bambolo eh non mi ammazza lui se vuoi scommè ma non ce no non posso curare io sono la cura eh chi ti è piaciuto questo io sono la cura e già sono one cento e mezz'ora guarda come mi seguo così efficiente che mi vuoi uccidere trollo trollino trollo piccolino trollo trolletto trollo piccolino ancora mi stai insegnando dentro eh giusto a titolo informativo guarda come mi trovo i grifocchi che si imbatti